Kodi Miguel Elias, mzake wa Chakwera amene akufuna kuba 156 billion ndi ndani? Iyeyu anabadwa 1972. Makolo ake anali nzika ochokera ku Israel. Primary yake anaphunzira maboma a Zomba ndi Ntcheu. Elias anali tambwali ndipo sukulu sanapite nayo patali. Even secondary school sanamalize. Unyamata wake ankatchuka ndi mbiri zoyipa. Anzake anali achina Macholowe, ndi amene amayenda nawo mpaka nthawi ina yake anatchuka ndi mbiri ya armed robber. Macholowe atamangidwa, Elias anathawa mdziko muno ndi kupita ku America. Mphekesera imamveka kuti nayenso ankakhudzidwa ndi mlandu umenewu, ndiye chifukwa cha mantha ndi Bingu wa Mutharika anangoganiza zothawira ku America kumene amakhala ndi mkazi wake. Bingu atamwalira, iyeyo anabwereranso ku Malawi. Mu 2014 anayimira ngati MP wa independent ku dera la Blantyre Kabula, koma analuza. 2019 anayimiranso ngati candidate wa MCP ku Blantyre Kabula komweko, analepheranso. Tonse Alliance itatenga boma mu 2020, Elias anasanduka one of the most powerful people boma limeneli. Amalankhulana komanso kukumana ndi Chakwera nthawi iliyonse imene angafune. Mulongo wake ndi m'busa ku mpingo wa Assemblies of God ndipo ali ndi ubale wabwino kwambiri ndi banja lachifumu. Miguel Elias ndi mwini wake wa kampani ya Chitundu Distributor. Mbuyomu kunaphulika scandal ku Crossroads Hotel pamene ndalama zoposa 65 million zinabedwa ku State House. Amene anasolola ndalama zimene zija ndi Miguel Elias pamodzi ndi kampani yake ya Chitundu Distributor. Boma la Chakwera lakhala likumpasa makontrakti ambiri ndipo mkanthawi kochepa mkulu ameneyu analemera modabwitsa. Itachitika Crossroads scandal mu 2020, iyeyo anagula Range Rover number plate BW 9991 pa mtengo wa 30 million kuchokera kwa Mr Horace Kamoto. From there anagulanso boti la madzi limene amakwera ndi anzake komanso banja lake. Mwachidule ndikhoza kunena kuti mkulu ameneyu ndi wakuba. Akumagwirizana ndi Chakwera, kumampasa makontrakti ndi kumaba ndalama za boma ndi kumakagawana ndi president. Masiku apitawa kunaphulika scandal ya East Bridge, kampani ya ku Romania imene imagulitsa zipangizo za kuchipatala, koma boma lawapasa contract ya 250 billion kuti atigulitse fetereza. Tili mkati mwa nkhani imeneyi, zaululikanso kunena kuti aboma apereka contract ya 156 billion ku kampani yogulitsa mafuta a galimoto, Nendongo Commercial Group. Ndi kampani ya ku Namibia, inayamba 2018, imagulitsa motor oil, diesel engine oil, gear oil, brake fluid komanso grease. Mwini wake wa kampani imeneyi ndi nzika ya ku Namibia yotchedwa Mr Jonas Nendongo, koma mkulu wa kampani imeneyi kumalawi kuno ndi Miguel Elias. Iyeyu ngati mnzake wa president ndi amene anachita influence kuti deal imeneyi itheke. Potengera ndi zimene zikuchitikazi, anthu ambiri akufunsa kunena kuti kodi kunja kuno kulibe makampani special amene amagulitsa fetereza? Chifukwa poyamba tinagula fetereza wa 750 million ku butchery. Dzanadzana lomweli tapereka contract yogula fetereza wa 250 billion ku kampani yogulitsa mankhwala. Lero tikupereka contract yogula fetereza wa 156 billion ku kampani yogulitsa oil ndi grease. What is the problem with our president? Elias amene akugwirizana nayeyu ndi munthu wambiri zonyasa. Anatibera kale ndalama zokwana 65 million pogwiritsa ntchito Chitundu Distributor ku Crossroads scandal. Lero wagwirizana ndi Chakwera kuti asolole 156 billion. Akuluakulu, tinene mosabisa pano kuti Chakwera ndi munthu wakuba, asamakunamizeni kuti ndi mbusa. Kampani ija imene inatigulitsa fetereza ya ku butchery inayamba 2018. Kampani ikutchedwa kuti East Bridge ya ku Romania inayamba 2018. Kampani iyi imene kunena kuti Nendongo Distributor Commercial, Nendongo Commercial Group, Ya ku Namibia inayamba 2018. Onsewa kuti mufufuze, mpeza kuti si makampani, ndi Amalawi omwewa amene akupanga makampani a fake ndi cholinga choti azilipira ndalama. I was checking ma details a kampani imene ya Nendongo Distributor, Nendongo Commercial Group. Mwini wake ndi Jonas Nendongo. Kwa mukafufuza, mpeza kuti ma details eneni palibe. Inayamba 2018. Ngakhale anthu aku Namibia, olo mutafufuza ku Namibia, kulibe kampani ngati imeneyi. Si kampani yayikulu ayi, ndi kakampani kakang'ono kwambiri kokuti ngakhale matumba 100 a fertilizer sangapeze, koma akuwapasa kuti atitumizira kuti 200,000 metric tons, ndalama zokwana 156 billion. Agwirizana ndi amene Chitundu Distributor, akuti iye ndiye country director wa kampani imeneyi. Zabodza zokhazokha. Iyeyu Miguel Elias ndi zake wa Chakwera, amacheza kwambiri ndi Chakwera. Anayimiranso MCP MP mchaka cha 2019. Zonsezi zikuchitika ngati njira imodzi yofuna kulipira ndalama. Inu mukumbukira kuti chaka chomwe chino talandira fertilizer kuchokera ku Russia, 20,000 metric tons, komanso talandira fertilizer wina kuchokera ku Morocco, 20,000 metric tons. Fertilizer amene asanagwiritsidwe ntchito. Chimene akuchita anthu amene akupanga makampani a fake ndi chonga choti azitinamiza kunena kuti agula fertilizer kuchoka kunja, koma fertilizer akakhala imweyi amene anatipasa Russia ndi amene azitipasa ifeyo. Then atinamiza kuti agula ku Namibia ku Nendongo Commercial Group, kapena agula ku Romania ku East Bridge Company, zomwe zili zabodza. Kulibe makampani ngati amenewa. Tikamanena kuti si onse akuti "Ambuye, Ambuye" atakalowe ufumu wakumwamba, timanena zimenezi. Katangale amene akuchitika mboma la Chakwera akuchititsa manyazi ngakhale masapota a MCP. Si zimene ambiri amayembekezera kwa president amene swali mbusa. Last week mneneri wa Reserve Bank, Mr Ralph Tseka, anaulula poyera kunena kuti banki imeneyi yaluza 185 billion komanso alibe forex yokwanira. 2 days after this revelation, boma lamuchotsa ntchito ngati spokesperson wa Reserve Bank. Tikunena pano, Achakwera apita ku Ghana pa ndege ya hayala. Apanga hayala ndege imene kutchedwa kuti Vista Jet, akulipira 15 million kwacha per hour. Guys, 15 million kwacha per hour si ndalama masewera. Ulendo wa ndege kuchoka ku Malawi kukafika ku Ghana ndi 14 hours, zimene zikutanthauza kuti Chakwera alipira 250 million kwacha. Akamabwera ulendo umenewu, ndiye kuti boma liwononga 430 million polipira ndege imeneyi. Chimene chikumachitika ndi boma ili, ukangowadzudzula china chake, akuyamba kusakasaka kuti akuphe. Tikunena pano, bungwe la ADMARC silinapatsidwebe ndalama zogulira chimanga, koma president akuononga ndalama ndi kuyendayenda, mbali naye kumapanga za umaskini, chifukwa akapita kunja akuti there is nothing he is doing, kupempha basi: "Ah, mutigere chakuti, mutigere chakuti, mutigere chakuti." Akabwera kuno sakumpatsanso, angokhalira basi ma speech basi, motivation speaking, kumangoyankhula kwa anthu: "Iyayi, ine si president, iyayi, aliyense atengepo gawo." Ndi chifukwa chani timapita kuvota? Timapita kumakavotera president, and just one year ikubwera kutsogoloko mumuona kuyendayenda misonkhano kunena kuti amundivotere ine Lazarus Chakwera. Koma pano pakutiuza kunena kuti president ndi munthu osafunikira, tisamadalire president. Then why we go to vote? Iye ndiye mwe amene amazungulirazungulira kumene kuti iye ayipita Mutharika akungogona ku ujeni ku State House, he is useless president. Lero iye mwe akutiuza kuti iye president ndi munthu osafunikira, yet he amauza anthu pa kampeni kuti iye ndi munthu ofunikira kwambiri and adzakhala kuwathandiza anthu njira zambiri. He promised 1 million jobs, he promised 1 million loans to women, he promised universal fertilizer at the price of 4495. Anapanga promises zinthu zambiri, but up to now there is nothing he is doing. Bungwe la ADMARC linalonjezedwa mabiliyoni koma sinapatsidwe. President akuononga ndalama ndi kuyendayenda, mbali naye akupanga zawo maskini, kupanga haya ya ndege Vista Jet ndi kumalipira 15 million per hour. He will spend more than 500 million Malawi kwacha just for one trip. Mukapita midzimu mukapeza njala yosayamba. Mawu moti apangire to plan for the future, ayamba kupanga zokhutitsa mimba zawo. Akupereka contract ya fertilizer kwanza kwa president Miguel Elias as one way of siphoning our taxes. Akuluakulu, nthawi zina tikamanena, ena amaziyesa nthabwala, koma mudziwe kuti boma ili ndilakuba kwambiri. Makampani otsegulidwa 2018 amtundu wanji? Kampani ija ku butchery inatsegulidwa 2018, East Bridge 2018. Kampani iso imene kunedwa kuti Nendongo Commercial Group inatsegulidwa 2018. Koma ino mukafufuza ku Namibia kulibe kampani ngati imeneyi. Munthu amene Jonas Nendongo ndi zake wa Migero Areas angogwirizana kuti ase a president andiuza kuti tibe fertilizer, ndiye iwe tangosegula kakampaniko basi, you have to say like kuna kuti ukugulisa fertilizer. Kampani imene imagulisa grease ndi oil, diesel engine oil ndi zina zotero. There is nothing kuna kuti amapanga za ulimi. Mwakhulupirira bwanji kwapasa contract yogulisa 200,000 metric tons pa mtengo wa 156 billion?